Аан ийэ дойду айыллыаҕыттан ыла анаарыйа устар Амма өрүс кытылыгар Тэйэр Хайа, Көбдөх Хайа, Кыыс Хайа уонна Төҥүлү Хайата кэккэлээбиттэр. Тэйэр Хайа уонна Көбдөх Хайа күн сиригэр кэрэтинээн тэннээҕэ көстүбэтэх Кыыс Хайа диэн суос-соҕотох кыыстаахтара Күн-түүн ситэн, киэркэйэн, тупсан, торолуйан испит. Кинилэр ыксаларыгар бу кэмҥэ кыайыгас-хотугас, көнө майгылаах Төҥүлү хайата ыалласпыт. Эдэр эдэрэ өтөн оннук диэн ис хоһоонноох тыл көтөҕөр. Ытыктыыр дьонум тыл көтөҕөр. Күнүм үүннэ. Тырымныыр чыычааххытын кыыс хайаны сүрэҕим сөбүлээн өллөр үйэм тухары сүбэбин холбуу. Доҕор оҥостуом этэ. Оҕоҕут санаатын эһигиттэн ордук ким билиэ? Табатык тойоннуо буоллаҕай. Төҥүлү хайата ыйыттарар диэн этэн көрбөккүт ээ. Ол дьэ, кэскил тэринэн ыал буолар диэн үтүө дьыала буоллаҕа. Ол гынан баран көһүппэтэх өттүбүтүттэн тыл көтөхтүн, санаабатах өттүбүтүттэн саҥардын. Оннук, оннук. Биһиги эйигин бэркэ диэн билэбит. Чаарай оҕобутуттан бэйэтиттэн ыйытан көрүөхпүт буоллаҕа. Сүрэҕэ сөбүлүүрэ, санаата барара биллэр. Хоруй күүтэн тахсар күн сардаҥатын одуулаһа, уола хаан сэбэрэтин киллэринэн киппэлэнэн турар. Көбдөх хайата тэйэр хайалыын сүбэлэһэ оҕолоругар Кыыс Хайаҕа тиийэллэр. Кэрэ бэйэккээннээх Кыыс Хайа өссө тупсан, киэркэйэн сирэйэ-хараҕа сырдаан, күөгэйэн-нусхайан, оҕуруо таастыы арылыйан көрсөр. Ийэккээм тэйэр хайа, аҕаккаам көбдөх хайа, эһигитини көрөн үөрдэхпиин, хайа туох суһуннаах кэллигитий? Дьэ, Тукаан, бу ыаллыы олорор Төҥүлү хайата эйигин сөбүлүү көрөн кэргэн кэпсэтэр. Кыыс Хайа бу кэмҥэ араҕастыйан көстөр туоһу иһит тигээри кыптыыйынаан кырыйа олорор эбитэ үһү. Төҥүлү Хайата кэргэн ыйыттарарын истээт, туох имнэммитэ эбитэ буолла, кэрэ сэбэрэтэ уорастыйан, кыыһыран, тымтан барбыт. Төҥүлү Хайата сүгүн-саҕан олорбокко, өссө миигин тэҥнээх доҕор оҥостуон баҕарбыттаах эбит дии. Кини баҕас миэхэ тугунан тэҥнээх буолуой? Киммин биллэрдэҕим? Бэйиккэй, таллан таас оройун таба тайаннаҕым буолуон. Диэт, өрө тымта түһээт, күтүр улахан кыталык буута кыптыыйынан быраҕан кыыраппыта, ийэлээх аҕатын үрдүнэн уһууран тиийэн, Төҥүлү хайатын таллан таас оройун сиирэ-халты түһэр. Төҥүлү хайата соһуйбут омунугар үөһүн таттараат, Амма өрүһү үрдүнэн ойбутун бэйэтэ даҕаны билбэккэ хаалар. Ийэлээх аҕата кыыстара бу майгытыттан соһуйаллар, сүрдээҕин хомойоллор. Күн сирин кэрэтин иҥэриммит кыыс оҕом майгылаах үтүөтэ буолуо дии саныырым. Төҥүлү хайата эйиэхэ тугунан тиийбэт үһү. Итиччэтигэр эн туһун туспа, мин туһум туспа буолуохтун. Туохха анаммыппытый да олордохпут дии. Аны аҕалаахпын диэн ымманыйбат буол. Ийэлээхпин диэн инээннээбэт буол, ити мин бүтэһик тылым. Үһүйээн этэринэн, Тэйэр Хайа кыыһыттан хоргутан, хомойон, үйэ-саас тухары көхсүнээн буолан соҕуруу диэки эргиллэн, Амманы өрө хайыһан олорунан кэбиспит. Төҥүлү хайата ку оннугар төннүөн баҕарбатах. Тылын ылыннарбакка ытаабыт-соҥообут хараҕын уутуттан Төҥүлү күөлэ диэн күөл үөскээбитэ үһү. Буолар буолтун кэннэ биирдэ улуу иэдээни оҥорбутун өйдөөн, Кыыс Хайа уолуйа куттаммыт. Мэктиэтигэр кэннинээн чинэрийэн, урукку оннуттан тэйэн биэрбитэ эбитэ үһү. Ол былыргы былдьаһыктаах дьыллар мындааларыгар, урукку охсуһуулаах сыллар тардыһыыларыгар айыллыбыт номохтору үһүйээннэри көлүөнэттэн көлүөнэ сүһэн ылан, өлбөт тыыннаан илдьэ бара турдахтара эбээт.